noches. Mi nombre es Amparo Fernández y soy presidenta de la Asociación de Afectados de Cáncer de Crevillent. Ante todo, quiero agradecerles la asistencia a esta primera presentación del libro de nuestro secretario titulado De eso se trata la tormenta. En esta presentación va a decir unas palabras el escritor crevillentino, maestro y secretario de la tertulia artístico-literaria El Cresol, Raúl Polo, cuya colaboración en nombre de esta entidad le agradecemos profundamente. Va a hablar de lo que le ha parecido el libro y de lo que hemos querido transmitir con la publicación del mismo. Luego daremos la palabra al autor, Juan Manuel Mascandela, que nos hablará de las razones que le han llevado a escribir esta obra y, sobre todo, lo que quiere enseñar a la sociedad hablando de su experiencia como enfermo de cáncer, sus vivencias y su aprendizaje en el transcurso de sus tormentas. La presentación será amenizada por Manuel López Romero, estudiante de cuarto de piano profesional, que nos interpretará 2 piezas de piano que espero que os gusten. Sin más, doy paso a Raúl Polo para que hable del libro y nos dé su impresión para que empecemos a conocer esta obra, que espero que sea del agrado de todos ustedes. Bienvenidos. Gràcies, Amparo, per les paraules de presentació que acullen carinyo. Molt bona nit a tots. Encantat de participar en este acte. De eso se trata la tormenta, del crevillentí Juan Manuel Mascandela. Juanma per als coneguts i per als amics. Juanma va ser company meu a l'Institut Maciabela quan vam començar a estudiar fora de l'escola, de barri, i començaven a fer mos majors. Teníem 14 anys. En eixa època, adolescents, s'encetava una via plena de possibilitats i d'il·lusions per a tots i que cada uno anava polint i que cada uno abocava les seues inquietuds a uns projectes distints, treballava per ells. Estava el que volia ser músic, mestre, empleat de banca, futbolista, el que no sabia el que volia i el que simplement volia ser persona i ser feliç. Crec que Juanma era d'estos últims. Ara valore la seva valia i la seva decisió personal. Això ens va passar als començaments dels anys 90. Érem idealistes i ingenus. Xiquets que vivien dies d'innocència i d'il·lusió, espraetes interminables de carrer. Anys on el futur era nostre. En teníem tan sols 14, com ja dit tants. Recorde a Juanma com un jove inquiet intel·lectualment, actiu, reivindicatiu i sensible en els companys d'aquella colla d'institut. Sempre amable i disposat a ajudar a tota aquella persona que ho necessitara. Juanma i jo compartíem taula a la classe i tornàvem també molts dies junts a casa caminant després de la jornada escolar. Érem i vivíem al mateix barri, al barri del Pont. Això em va fer coincidir més íntimament en ell i parlar més tranquil·lament i conèixer-lo més a fons. Juanma, recordes les espraetes mortes a casa de ton tio en el fons del Calvari? Recordes les pujaetes per la costera Molina en la motxilla plena de llibres i d'il·lusió? I per què em posa melancòlic? Per què parle de joventut? Per què parle d'eixes reminiscències positives i que tant ens han marcat? Perquè aquestes espraetes boniques i idíl·liques un dia s'esfumen, s'acaben. Eixes possibilitats, il·lusions i inquietuds d'uns adolescents que comencen a viure un dia, sense avisar, desapareixen. Cauen com un castell de cartes, com les ones de la mar arrosseguen una construcció infantil d'arena. De colp, sense avisar, tot canvia i, desgraciadament, canvia a pitjor. Des d'aquest moment el futur ja no és nostre, ja no és de Juanma. El futur ha devorat les bones intencions. Juanma té càncer. S'envolen les seues inquietuds, se cauen les seues cartes, s'assola el seu castell de vida. De eso se trata la tormenta. I comença a ploure en la seva vida. Els dies es tornen grisos i un fred interior invadeix tot el que li rodeja. Trons, desajustos, inseguretat, indecisions. Això no era el que havia programat. I ve la contraprogramació. Esta contraprogramació és l'únic guió.
un guió que li ve escrit, imposat. És l'única realitat a partir d'este moment. I és que Juanma ha pres un camí molt complicat. Millor dit, no l'ha pres. L'han obligat a prendre un destí no desitjat, un malson del que no pot despertar, un camí incert. Així que s'ha de caminar, viatjar sobre ell, siga quina siga la tormenta que trobe. Si la tormenta trenca el paraigües, se'n compra un altre, o el demana, o canta baix la pluja. Plou i torna a ploure. Plou sobre mullat, no ix el sol. Els núvols negres descarreguen aigua amarga i rellamps. Pareix que no pararà de ploure. Però ell continua caminant siga quina siga la senda, complicada, alta, impossible, inaccessible. Caminar, i si pot, en decència. Camina, camina i camina, amb força i decisió. I a la seva motxilla decideix carregar-se dues qualitats reservades per a les persones grans, per a les bones persones, com elles, gran i bo. Són la fe i l'esperança. Una fe i una esperança que l'ajuden a continuar. Té amics, té familiars, té a la seva dona, ara té uns fills en camí. Comença a tenir il·lusió, viu el dia a dia. És l'únic real i l'únic possible. El moment és l'única realitat. La resta són hipòtesis infundades que ens compliquen els pensaments i que enteranyinen l'existència. Sap que un dia deixarà de ploure i sap que un dia el sol lluirà. Fe, esperança, present. Juanma ja ho té clar, del camí obligat al camí fet. Ara és el moment de tranquil·litzar-se, prendre aire i no parar. La seva experiència de vida és important per a altres persones que s'han vist sorpreses per la malaltia. Així que decideix escriure tot el que sent, viu i ha viscut, per compartir en tots nosaltres, per mostrar-se pròxim. Y una vez que la tormenta termine, no recordarás cómo lo lograste, cómo sobreviviste, ni siquiera estarás seguro si la tormenta ha terminado realmente. Pero una cosa sí que es segura, cuando salgas de esa tormenta, no serás la misma persona que entró en ella. De eso se trata la tormenta. Aquestes paraules del controvertit escriptor japonès Haruki Murakami, candidat al Nobel en diverses ocasions, donen títol a l'obra del nostre amic Juanma, que ens mostra el seu amor a la literatura i la seva capacitat i reflexió filosòfica. La interessant formació cultural de l'autor es deixa sentir al llarg de tot el seu llibre, amb un llenguatge ric en matisos, magnífic lèxic, amb locucions excel·lentment forjades per accedir de manera senzilla al lector sense cedir en les seues maneres intel·lectuals. Una compostura intel·lectual que marida al llarg de tota l'obra, amb l'emocionant execució del seu testimoni. I quin testimoni de vida i quin testimoni de força ens dona. Baix este epígraf, de eso se trata la tormenta, es troba l'existència d'un ser humà colpejat per la malaltia. Però Juanma trau del sofriment el valor per sobreviure. Juanma trau del dolor l'amor a la vida. Juanma trau de la incertesa la certesa de la salvació. Haguera sigut senzill fer una tragèdia, però ell fuig del drama encara que la seva experiència ha sigut verdaderament dramàtica. Juanma fuig de provocar pena encara que el seu patiment hagi sigut terrible. Juanma fuig de desgastar-se en l'exercici d'autocompassió per utilitzar la seva energia en la lluita, en l'esperança, en una batalla que ha guanyat 2 voltes. El missatge de Juanma durant tot el seu llibre és positiu, encara que té moments durs. Ha sabut generar un camí paral·lel que no oblida la seva malaltia, però viu en absoluta il·lusió per cada dia de vida. La seva devoció li ha donat ales per sobrevolar la seva frustració, el seu patiment i la incertesa del futur, vivint la vida, el carpe diem dels clàssics. Reproduís les seues pròpies paraules. Déu m'ha donat proves molt fotudes i també m'ha recompensat en alegries. En aquest llibre, Juanma es despulla, mos mostra
la seva intimitat, ens parla de la providència i els miracles quotidians, se sustenta en la seva fe i la fortalesa que obté de les seues creences, l'amor a la seva família i a les altres persones, i ens convida a ser feliços, sense perdre ni un instant en allò que és superficial. I tot això ho fa en 142 pàgines. Comença en un encertat pròleg de la seva amiga Amparo Fernández, que li dedica unes sentides paraules de fraternitat i d'agraïment. Continua amb un prefaci del mateix autor i després fa 2 parts que contenen 62 capítols. Tanca el llibre amb un capítol a part dedicat exclusivament a l'Associació d'Afectados de Càncer de Crevillent, de la qual Juanma és secretari i Amparo la presidenta. L'associació té molt de pes i és fonamental per a ell. És un llibre fàcil de llegir, dinàmic, però al mateix temps molt complex. Pots bussejar en ell i en les seues reflexions. No te deixarà indiferent. Ara, després de llegir-lo i fullejar-lo, posa en dubte que el que avui presentem siga un llibre. Pense que més que un llibre pot ajustar-se a un format d'assaig o a un manual molt ben redactat. Juanma, durant tota la seva redacció, ens ensenya la cara més pavorosa d'una malaltia que segueix sent una de les més mortals, tot i que també està considerada com la malaltia crònica més curable. Ens obre la porta de l'esperança, un gràcies a la vida, perquè la vida és tot un regal. I no he vingut a contar el llibre, l'heu de descobrir vosaltres. Tot el que jo he dit esta nit sí que pot ser verdaderament superficial. Vos convida que llegiu el llibre. Els llibres estan per a llegir-los i rellegir-los. Disfruteu de les seues paraules, amb la tranquil·litat, consideració i estima que li tenim a Juanma. Estic convençut que aquesta obra vos sorprendrà, com a mi també m'ha passat. Vos sorprendrà gratament i trobareu fe, esperança i present. És un llibre i una narració distinta al que estem acostumats, redactada en amor per una persona del poble, de carn i ossos, una persona disposta a servir a qui s'ho demani. Enhorabona, Juanma, el llibre és una verdadera lliçó. Encara que no m'agraden els llibres de lectura obligada, crec que este hauria de ser imprescindible a les nostres biblioteques. Enhorabona de nou per engrandir les publicacions locals en un assaig tan personal i directe. Agraïs també, en nom de tots els components de la tertúlia al Cresol, que hagis comptat en nosaltres per a la teua presentació i saps sempre que estem a la teua disposició. Moltes gràcies a tots per l'atenció. Bueno, gràcies, Raül. Gràcies per el teu text. La veritat és que m'has deixat un poc sense paraules, no? Perquè és un poc... m'emociona, la veritat. Bueno, buenas noches. Os agradezco la asistencia a esta primera presentación de mi primer libro. Doy las gracias a Raúl, como os he dicho, porque ha sido una reacción muy emotiva sobre lo que es el contenido de mi libro. Y es un honor para mí que nos acompañe, porque la verdad es que me ha sorprendido mucho. Dicen que cuando puedes contar tu historia sin derramar lágrimas es porque ya has sanado por dentro. Y eso es lo que aún estoy haciendo. Intentar sanar por dentro de todo lo difícil que la vida me ha puesto en mi camino. Todos pasamos en algún momento de la vida por malas experiencias, pero la actitud que tengamos cuando nos suceden es lo que hace que logremos salir reforzados o vencidos de las mismas. Y sobre todo aprender muchos de esos momentos límite nos hace comprender hasta dónde podemos aguantar y sobre todo darnos cuenta de nuestra fortaleza y nuestro coraje. Seguro que nos sorprendemos de lo mucho que es y ya nunca volvemos a ser los mismos de antes. De eso se trata La Tormenta. Toca un tema bastante delicado, un tema que por desgracia está a la orden del día, que es la enfermedad llamada cáncer. No he visto mejor manera de reflejar lo que supone esta enfermedad para cualquier persona que de contar mi propia experiencia con ella. Por he estado enfermo 2 veces de cáncer de testículo, una vez en el año 2000 y otra en el 2008 por una recidiva tardía de mi primer tumor. En esta primera parte del libro, que es la que hablo ahora, relato todo el proceso que tuve para diagnosticar mi enfermedad, con
con negligencias médicas, falta de rapidez en realizarme las pruebas diagnósticas, mi paso por el primer tratamiento de quimioterapia, las operaciones que le siguieron y la lucha psicológica y física que tuve que afrontar para seguir adelante y ponerme bien. Bueno, el libro que lo he titulado "De eso se trata la tormenta", pues ya lo ha dicho Raúl antes, ¿no? Por el tema de este autor japonés que se llama Haruki Murakami. Esta frase, que es muy poderosa, a mí me gustó mucho. Después de la dedicatoria, al abrir el libro, vemos esta frase y ahí ya entendemos perfectamente el por qué se llama así. Dice, a mí me gusta mucho esta frase porque describe a la perfección el paso por una situación extrema, en mi caso la enfermedad, pero se puede usar para muchas otras situaciones, pero yo la puse también porque describía cómo sentía lo que me estaba pasando y cómo recordaba lo que mi padre me decía cuando estaba pasando las quimioterapias. Me decía, tranquilo, que esto es una tormenta de verano, que pasará, ya lo verás. Y se me quedó grabado a fuego desde que pasé mi primera tormenta. Yo cuento mi historia, no para ser un héroe ni para ser un ejemplo de superación, pues soy una persona normal como todos. Solo que he tenido que pasar por esto porque la vida la ha puesto en mi camino y nadie es un héroe por superar un cáncer. De cierta manera es suerte, por el momento en que te lo diagnostican y por lo que la medicina haya avanzado hasta ese tiempo. Pero superar un cáncer no debe ser motivo de admiración, sino de esperanza, en que muchos lo pueden superar, aunque también muchos no lo hacen. Y no engaño a nadie diciendo que tener cáncer, y perdonad la expresión, es una gran putada. Y los que lo superamos somos sobrevivientes. Y ahora que creo que lo he superado, quiero darlo a conocer para que otros que empiezan el camino o que tienen miedo de encontrarse con este problema puedan tener esperanza y les ayude a superar sus miedos y tener menos incertidumbre. Todos los que hemos pasado por un cáncer estamos bien, no solemos hablar de que nos hemos curado. Pues los médicos tampoco hablan de curación del cáncer, pero sí que hablan de remisión. Pues los que estamos bien con controles periódicos, revisiones o dados de alta, que también los hay, vivimos con la espada de Damocles siempre encima de nosotros. Y tenemos que aprender a vivir con esta incertidumbre, como explico en el libro, pues esta es una de las emociones más duras de esta enfermedad. Estamos vivos y vivimos en remisión, pero curados del todo nunca podemos estar seguros que sea así, aunque nos hacemos la ilusión y dejamos de pensar en esa incertidumbre para poder seguir viviendo. Cada tratamiento de quimioterapia es distinto. Están las quimios duras, como las mías, otras más soportables y otras que apenas se notan gracias a los avances de la medicina. En mi caso relato todo lo que pasé con mis 2 tratamientos de quimioterapia, que fueron durísimos, tanto por su duración como por sus medicaciones tan fuertes, que me sorprendo a mí mismo por la gran fortaleza que tuve para llevar todo esto adelante. Y no lo digo para provocar admiración, no, lo digo porque aun habiendo transcurrido tantos años, desde mi última quimio, ya 8, recuerdo aún el malestar, los olores, los sabores metálicos, la boca en llagas, la debilidad, la caída del cabello, etc. Porque no voy a mentir a nadie, no es nada fácil pasar por una quimioterapia, pero por desgracia hoy en día la medicina solo dispone de estas armas contra esta enfermedad y si tiene otras, más benignas y naturales, no las sacan a la luz por las razones que sean, o no interesan las farmacéuticas o lo que sea. Pero de momento es lo que nos dan y suerte que por lo menos lo tenemos. En Internet y otros medios se despotrica contra las quimioterapias, dicen que son venenos, que son lo peor, que matan más que curan, pero yo la verdad no puedo decir eso, pues gracias a estas quimioterapias hoy estoy aquí con todos ustedes contándoles mi historia. No debemos pensar que la medicina tradicional es mala, pues seguramente usando hierbas y alimentación especial no se puede curar un cáncer, por mucho que nos diga Internet. No hay alimentos milagrosos ni terapias idem, pero sí que podemos integrar en nuestro tratamiento terapias que no son peligrosas y que nos pueden ayudar junto con la medicina tradicional. Por eso en el libro hablo de terapias complementarias, no alternativas, que si por lo menos no nos ayudan físicamente, quizás sí lo hagan psicológicamente y energéticamente, como la bioresonancia cuántica, el reiki, meditación, yoga, etc. En mi caso, explico en el libro una de estas terapias a las que me sometí. Perdón.
Quiero decir que a mí me funcionó de maravilla. Quizás no por los efectos físicos, no lo sé, pero sí por los psicológicos o mentales. Este libro está escrito desde lo más profundo de mi corazón, pues siempre he tenido la sensación de que debía escribir sobre todo lo que me estaba pasando, y en realidad ha sido un viaje que lleva 17 años. Y me sorprende estar aquí. Pues para mí, llevo 17 años extra de mi vida. Pues si no hubiera tenido ayuda médica en el lejano año 2000, ahora estaría al otro lado, como suelen decir aquí en el pueblo, en Calpollo. Y sin embargo, aquí estoy, con alguna que otra leve secuela de la enfermedad, pero dando testimonio de que se puede superar. Y espero, dando esperanza a quien esté pasando por esto, para que se inspire, piense en positivo y tire para adelante. En el libro hablo sobre la importancia de la fe en el proceso de curación y para procurarnos bienestar. Con esto no quiero decir que se deba ser creyente de cualquier religión. No. Se puede creer en lo que cada uno quiera o vaya acorde con su personalidad. Pero ratifico la necesidad de sentir que hay algo que nos ayude, ya sea nuestro ser interior, nuestra energía vital, un Dios que nos guíe o nuestra fuerza interna. Seamos ateos, cristianos, budistas, islámicos, da igual. Creer en la vida y en la energía que nos rodea nos hará bien. Sentirnos conectados con el mundo en el que vivimos, psicológica y físicamente, nos es beneficioso. De todas estas reflexiones hablo en mi experiencia. Cuando empecé a escribir partes de este libro, hace ya casi 10 años, mi historia solo era una porción de lo que al final se ha plasmado en él. Por la vida ha escrito durante estos años mucho sobre mí, y yo escribo sobre mi vida. Después de relatar mis dos tormentas, mis dos pasos por la enfermedad, he considerado oportuno relatar la lucha que mi esposa y yo hemos realizado para poder tener descendencia. Una lucha ardua, una lucha larga y penosa, llena de visitas a médicos, consultas, burocracia y de tratamientos exigentes para poder realizar nuestro sueño de ser padres. Ahora os voy a poner una foto de un libro muy interesante que voy a hablaros. En uno de los capítulos del libro mío, menciono un libro que todos deberíamos leer alguna vez. Un libro que ha estado prohibido de forma oculta por las multinacionales farmacéuticas y químicas. Un libro que se editó en 1996, pues compraban todos los ejemplares de las distintas ediciones, amenazaban a las editoriales que se atrevían a publicarlo y lo desmentían públicamente con estudios amañados que contradecían lo que explicaba, para que no saliera a la luz. Pero han habido valientes que lo han editado y también que lo han colgado en Internet para que todo el mundo pueda descargarlo. Uno de ellos fui yo también. En este libro se habla de todo lo que la industria química ha provocado durante más de 50 años en todo el ecosistema planetario, afectando de forma alarmante a todo el planeta con sustancias fabricadas por el ser humano que están cambiando la biología de todos los seres vivos de este mundo. Y no es exagerado decirlo. Sin querer extenderme en su contenido, en él se habla de unas sustancias llamadas disruptores endocrinos que hacen que los seres vivos se vean afectados desde su formación fetal, tanto en ovíparos como vivíparos, por los pesticidas. Plásticos, químicos que introducidos en la cadena alimentaria y dentro de los organismos se comportan como hormonas, como estrógenos sintéticos que masculinizan a las hembras y feminizan a los machos de todas las especies, haciendo que los órganos sexuales no se desarrollen correctamente y se produzcan problemas graves de malformaciones, enfermedades, cáncer y esterilidad. En el libro lo explico, además de mis averiguaciones del porqué de mi enfermedad. Gracias a la medicina moderna y a la providencia, pudimos conseguir, mi esposa y yo, un embarazo gemelar de un niño y una niña, después de 4 años continuos, ir y venir a consultas médicas, viajes a Valencia, al Hospital de la Fe, y después de 2 tratamientos de fecundación in vitro. Al tercer intento lo logramos. Logro que consideramos un milagro, pues nuestra situación era extremadamente difícil para poder conseguir un embarazo, y más después de que superara mi segundo cáncer. Pero como yo digo, los milagros también existen, y todos podemos tener uno en nuestra vida. En mi caso, yo ya he tenido 2, seguir aquí viviendo y tener a mis 2 hijos con fuerza y salud para criarlos. Que toco madera. Bueno, aquí os pongo la primera fotografía de mis hijos. Esta es la primera fotografía de mis hijos. Y aquí, pues cuando eran unos bebés.
Y aquí tenemos también nosotros con cara de circunstancias. Con cara de circunstancias porque era mucho trabajo, la verdad. Y aquí en la actualidad cómo están, que ya los habéis visto antes aquí. Bueno, yo espero que el relato de nuestra lucha y de nuestro logro también pueda ayudar a esas parejas que buscan incansablemente descendencia y se han puesto en manos de la medicina para conseguirlo. Para que no se desanimen, para que luchen, para que sean positivos y piensen siempre en que lo van a conseguir. Sé que no siempre se logra, al igual que no siempre se cura la enfermedad, pero no debemos pensar eso. Si no lo conseguimos, es porque la vida no nos lo da. Algún día sabremos las respuestas a tantas preguntas, pero aprendamos de ello. Pero no hay que dejar de luchar. Por luchar, como yo digo, ya es ganar. La lucha da sentido a la existencia. Como decía Descartes, pienso, luego existo. Yo digo, lucho, luego existo. Por esta vida es una continua lucha contra la incertidumbre y la fatalidad. Cuando luchamos, la vida tarde o temprano nos sonríe. Y si no conseguimos nuestro objetivo, por lo menos que no sea por no haberlo intentado. Bueno, ahora vamos a hacer un inciso. Manuel nos va a tocar una canción que para mí es bastante importante, me gusta mucho y cuando estaba pasando quimioterapia la escuchaba y me hacía mucho bien, me encantaba escucharlo. Y aquí os pongo un dibujito que hizo mi hija, que está en la portada del libro, que refleja, creo, el sentido que tiene todo lo que he escrito en este libro, ¿no? La tormenta y luego bajo la recompensa de la vida o lo que la vida me ha dado. Así que, Manuel, cuando quieras.
Bueno, después de este inciso, os voy a hablar de la segunda parte del libro. Quizás es la parte un poquito más técnica del mismo. Dice, esta segunda parte del libro es mi contribución a la conferencia que la Asociación de Afectados de Cáncer de Crevillent dio el 26 de octubre de 2013, titulada Formas de afrontar la enfermedad del cáncer. Imaginemos por un momento los pensamientos que pasan por el cerebro de una persona que le acaban de decir que tiene cáncer. Miles de cosas pasan por su mente, un caos y un miedo atroz surge de inmediato, y un shock tremendo le desvía hacia la incredulidad, la rabia y la desesperación. En esos momentos nadie sabe qué hacer. No hay ningún manual para poder afrontar esa situación. Nos sentimos solos y abandonados a nuestra suerte, o por lo menos eso experimentamos quienes hemos vivido estas circunstancias. Cuando a mí me dijeron que tenía la enfermedad, experimenté muchos sentimientos, emociones y mucho miedo. El shock, la rabia, la impotencia, y como sé lo que se siente, escribí esta parte de la conferencia creando una especie de guía a seguir para cualquiera que se le diagnosticara un cáncer. Este escrito lo concebí para poder ayudar a todo aquel que se siente perdido, no sabe cómo manejar este diagnóstico y esta enfermedad, porque, como he dicho antes, nadie nos prepara para la misma. El desconocimiento es muy grande, los tabúes sobre la enfermedad pesan mucho en la imagen colectiva que tenemos del cáncer, y el miedo, junto con la incertidumbre, se hacen enseguida dueños de la vida de los enfermos recién diagnosticados. En esta guía hablo sobre las distintas fases psicológicas por las que pasamos los enfermos de cáncer, sobre las emociones que experimentamos, los miedos, la negación, el shock que produce el diagnóstico, la esperanza, etc. Se habla sobre los tratamientos, la quimioterapia, la radioterapia, sus efectos, el formar parte activa del proceso, consultando con el oncólogo y los sanitarios que nos atienden. Se habla también sobre la alimentación, qué alimentos debemos tomar en los tratamientos, cuáles hay que evitar, la importancia de hidratarse bien, la importancia que tiene que hablar con el oncólogo sobre la misma o con el médico de cabecera, la importancia del ejercicio físico moderado después de cada tratamiento o cuando nos encontremos relativamente bien, que está demostrado que hacer ejercicio ayuda a curar la enfermedad. Y sobre todo hablo de la importancia del apoyo psicológico al paciente de cáncer, el papel de la familia del mismo, la amistad, la importancia de que el enfermo se sienta parte activa de la sociedad y de su círculo familiar y de amistades. En la charla recomiendo libros de autoayuda, sobre todo los que se basan en las afirmaciones, las poderosas afirmaciones de salud, de energía y de curación, para que nos ayuden dándonos energía positiva para afrontar mejor la enfermedad. Os pongo una foto de... A ver si la encuentro. A ver, ¿dónde está? Aquí. Por ejemplo, este libro de autoayuda, yo lo recomiendo mucho a la gente que está enferma de cáncer o de cualquier otra enfermedad grave, pero sobre todo para enfermos de cáncer. Usted puede sanar su vida, de Louise L. Hay. Es un clásico, muy bueno. Sobre todo el tema de las afirmaciones para poder sanarte a ti mismo mediante la psicología y el positivismo que te transmites tú mismo, está muy bien. Y el poder estar dentro de ti es una continuación de ese libro también muy bueno. Otro libro muy bueno que a mí me ayudó mucho, muchísimo, sobre todo la primera vez que estuve enfermo, fue este. Lance Armstrong, Mi vuelta a la vida. En este libro, este hombre tuvo el mismo tipo de cáncer que tuve yo y además en un estadio mucho más avanzado que el mío y sin embargo superó la enfermedad y con sus ganas de volver a la competición llegó a ganar 5 Tours de Francia, a pesar de luego toda la polémica que hubo con el dopaje y todo esto, pero creó una fundación que se llamaba la Fundación Lance Armstrong, que en Norteamérica a la gente que no tenía recursos para poder pagarse un tratamiento de cáncer les ayudó mucho. Ahora, por desgracia, pues tuvo que cerrarla y ya no está, pero hizo mucho bien en su día. Bueno, y luego, por último, en la parte esta de la charla que dimos, hablamos de la autoimagen positiva. Os pongo una foto de la misma. Aquí, autoimagen positiva. Esta es una foto de un cursillo que hicimos de la Asociación de Afectados de Cáncer sobre maquillaje oncológico, porque usar el maquillaje, la ropa para vernos mejor, intentar poner buena cara a las circunstancias, arreglarnos para sentir más autoestima y no vernos en el espejo tan deteriorados, sobre todo las mujeres.
ir a un cursillo de maquillaje oncológico, le hará bien. Y bueno, luego, por última, en la última parte, lo que sería la tercera parte, que es la parte que hablamos de la Asociación de Afectados de Cáncer, ¿no? Ponemos un resumen de lo que es la Asociación de Afectados de Cáncer, el por qué se fundó, qué actividades hemos realizado, qué hacemos y qué reivindicamos ante las autoridades sanitarias e intentar ser la voz de los enfermos en esta población. Al principio de esa fundación, esta asociación tuvo unos años donde la actividad era frenética. Realizábamos conferencias, días de convivencia, cursillos de maquillaje, cursillos de relajación. Se atendía a bastante gente tanto por teléfono como de forma personal. Se realizaron conciertos, actividades lúdicas con los más pequeños para fomentar la alimentación sana. También intentamos unir fuerzas con otras asociaciones de la Comunidad Valenciana para hacer una federación que pudiera ejercer presión a los distintos gobiernos para que se invirtiera en sanidad, investigación y se mejorara en todo lo referente a la misma, para fomentar la prevención y que todo el mundo pudiera optar a los mejores tratamientos y reivindicar el cambio de baremos para obtener minusvalías que a causa de la enfermedad se producen y no se reconocen por los tribunales médicos. Incluso llegamos a ir hasta el Ministerio de Sanidad a exponer nuestras propuestas y dárselas en mano a uno de los responsables del mismo, en Madrid. Luego estuvimos unos años en un impasse por problemas varios de trabajo, disponibilidad de voluntariado, etc. Pero aunque pocas actividades, cada año hemos procurado hacer alguna conferencia. Seguimos atendiendo por teléfono, tenemos a nuestra psicóloga para quien lo necesite y realizamos campañas de concienciación con la enfermedad y los hábitos saludables, como la que hicimos el año pasado. No podemos hacer todo lo que queremos, pero lo intentamos y estamos ahí para quien necesite, aunque solo sea para hablar y para poder ayudar con nuestra experiencia. A quien necesite hablar con alguien que ha pasado por esta enfermedad, podemos ayudar psicológicamente y creemos muy necesario realizar esta labor. Y sin más, me despido de ustedes dando las gracias en primer lugar a Raúl Polo por su colaboración y sus palabras, que me han dejado tocado, la verdad. A Amparo Fernández por estar siempre al pie del cañón con nuestra asociación, a Manuel López por su magnífica interpretación al piano. También quiero dar las gracias inmensas a José María Vicedo Calatayud, que es el alma mater de la editorial Máximo Potencial de Elche, sin cuya ayuda en la maquetación e impresión de este libro no hubiera sido posible. Y, por supuesto, gracias a mi esposa, a mis hijos, a mi familia y amigos que me han acompañado siempre en el viaje de la vida y han estado ahí en los buenos momentos y también en los malos. Y agradecer a todos los médicos, oncólogos, enfermeras y enfermeros que atienden a todos los días a quienes están enfermos, que realizan uno de los trabajos más admirables del mundo, cuidar de los afligidos y darles esperanza con la ciencia y con el espíritu de sacrificio que poseen. A todos os deseo lo mejor y a todos los asistentes a esta presentación os agradezco de todo corazón el que hayáis venido a acompañarnos a este evento, tan importante para nuestra asociación y para mí. Que sean muy felices y que este libro pueda ayudar a mucha gente que por desgracia está pasando por esta enfermedad. Mi mensaje es que es posible superarlo. Así que vamos a intentar ayudar entre todos a poner nuestra energía para lograr que así sea. Ahora va Manuel López a interpretarnos otra canción y a todos os digo buenas noches y muchas gracias por haber asistido a esta presentación de mi primer libro. Cuando acabe Manuel, si tenéis alguna duda, alguna pregunta o algo, aquí estoy para lo que necesitéis. Y nada, y si queréis que os firme el libro luego, pues ya lo pondré aquí. ¿De acuerdo? Fotos que no se han grabado.
Pues nada, muchas gracias por la asistencia. La verdad es que estoy encantado porque veo muchísima gente y la verdad es que no me lo esperaba que hubiera asistido tantas personas. De verdad lo agradezco mucho y espero que os guste el libro y que si tenéis algún familiar o algo que esté pasando por desgracia por estas circunstancias, pues que si se lo podéis dejar para leer o lo que sea, espero que le pueda ayudar. Pues muchas gracias y bueno, sean muy felices y buenas noches.